Berada di Bindu untuk bernyenyong. Ini kita ada tiga lokasi ya, guys. Pertama di Bindu, kedua di Abiansemal, ketiga di Canggu. Semangat! Semangat mencari cuan. Kunci apa, Bli? Akhirnya bertemu. Swastiastu. Halo. Halo, semetonnya. Bunda tiang. Makejang nak majalan asané bulan-bulan nih, tukang payas, penyanyi, pragina. Eh, Kak Ija pakai apa? Halo, senior kita. Swastiastu. Swastiastu. Sareng sira. Di mana? Apun? Apun iki? Apun itu tadi masang? Nah, barengan. Sana yang lebih nangklek gitu loh. Kasih, Bu, ya. Beda dapet ininya. Oh, chemistry-nya. Chemistry. Terus akrab yang betek kita. Sesama gini. Oh. Sing perlu kéné, Ben. Ini perlu madungan. Listrik langsung nyambung, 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 kabelnya hidup langsung lampunya. Iya, akhirnya ketemu lagi ya. Sekian lama ya, duet sama lindungnya ya. Meli bubuh bareng-bareng ya. Selamat atas single yang terbaru lagi sudah keluar ya. Selamat mengucapkan ini ya. It's okay, tidak apa-apa. Yang penting sudah dibikin VT-nya ya. Sudah, sudah, sudah. Aduh. Ajak yo, yo, ajak Gék Munti, Munti. Jaya. Masih dandan dulu nih, belum. Oh, Mbak Denya udah. Ah? Ya, nggak apa-apa. Kenapa, kenapa? Dan mana dia? Biasanya duetnya sama ini ya, Mbak Dea? Sama di Widi, ya. Tapi tetap masih Tergantung permintaan sih, kalau kayak nanti ini jam 5 ada di event sama itu. Kemarin sendiri-sendiri sih. Kita, Dit, uling, uling Lombok ke Lombok ya, aja. Sing makija. Rendah, rendah, rendah. Ngai tiang ingu. Ngai salah tingkah pandangan Bali ngulgulin hati. Bangun, waduh, demen ini. Deje setan, setan. Oh. Sedih setelah. Beli, naik, bener. Deje setan, setan, sing melai. Oh, sing melai. Sing melai. Ya, sini Mama ambil aja. Satu-satu. Dah? Nah, ada dah. Ada dari kemarin loh. Ada dekat kepala. Ini di kapal peri, nak kona-kona ini, no. Lombok nih. Nggih, dikit ya. Sikit di Lombok. Lombok aja benar nggak? Di Cakra. Iya, telepon 3 bulan Lombok. Oh. Yang punya keluarga di Mataram. Mataram, keluarga. Kerabat. Mataram di Jalan. Kerabat. Ring Suweta, wénten. Ambilin Mama juga kan dia biar tubuh. Oh, dia biar tubuh. Oh, dekat. Biar tubuh berarti. Iya. Mama malu, Mama. Perlu soalnya. Lupa aja. Eh, dah. Iya, dah. Nah, belum hampir aja. Lo kena iya bahan jani. Bi berangkat pagi, onyang misi sampai lalu asal misi pagi. Sing utang sanggang, utang rerama, utang batong, utang kadong. Utang pentil-pentil banget, jadi begede juangan, tuh madan pianak, pare pianak. Itu berago, bekas lagi terus muncul. Ukurannya ada bangun. Lah, bisa dong nanya nyonyo. Selat tembok. Berat, ya, itu masih makan ada yang karena ada bangun. Ini di Jom. Mana bangun? Masih ada yang nyonyo, bisa. Ya, gimana? Orang kawin? Aja masih. Ya. Sama? Iya. Kalau zaman dulu, mantu yang menangis, kalau sekarang mertua yang menangis. Sekan dong, sekan dong. Saya beli gini. Oh, dikit-dikit, dikit-dikit, saya bojong sama Luna, dah. Beli gila, masa bojong sama Luna? Kali bojong kan bisa sama Luna. Cara sebenarnya sakit hati, cang main. Iya. Cak urtian sih mula mau intan aja cak petimpal baik ling bidang sing nyak cang main. Ini gitu. Secara nak cak lah mantan di Gilang bidang. Kebun dengan silo nih nenek ya. Pertama acara bidang. Eh, belum. Bidang kok cang jual ke di Gilang. Kalau bung. Aja lah nih. Secara cak sing nang lapan tuh. Masa jeruk makan jeruk? Beli Gilang durus lumeh bagong jubang di. Oh, ingat, ingat, amak nih, geh, man ngorto. Eh. Weh, kamu dia, lo. Nggih, Pak, nggih, Pak. Eh, ini ada penonton terus, Pak, bapaknya luar biasa. Apalagi si Tang kene tuh, Dewa Ratu, cang lah pantun. Apa? Canang genteng meraka mangi. Artinya? Beli salak tiba dulu. Artinya? Tekan bapak Citang cara lengge sakai wala bawa besing si bulu. Pak, mengken, Pak, nggih. Anak mau keduk bayu, ah. Anak segar bayu, sekarang Pak benyasin, Pak sirap-sirap. Bapak ada orang nih, anak. Ada apa? Apa yang naik, Pak? Kok kene purnama nuju tilam misi kajang rene. Kene misi dadene kudiang. Kene, kene, kene. Ini, Bu. Jangan salah nih, kene, kene. Gilang gek mangorto, ah. Oh. Tugas gek masuk aja, Gilang aja gek Intan. Iya. Mangorto. Nah. Kan mangorto panak yang bidang. Anu, urin, urin, urin. Kos tuh nih barang gitu. Begitu dosen. Gilang asal gue ya seduk. Intan kan nak masuk len. Ah. Ini berkajian gek, gek. Bang, jok ide ya, gek, gek, yang kamu kan bilang, "Mun apa, Bang, gek, nah?" Jok lagi, ya, jok, taluh mejuk, Bang. Jok mau taluh gitu tuh. Jok mau taluh. Spesial. Spesial, Bang, begitu. Oh, begitu masuk ke saja, gek, gek, nih, Bang. Nah, gas masuk dong, kalau kan Dewa Ratu, lagi dan malas sih, pidan, nih. Pidan, pidan malas, ya. Padahal dia, padahal kan, hari Senin nak PR, pidan, sama bareng-bareng satu kelas, dia mau Intan, pidan. Iya, gek, gek, dia mas. Bang, nempo aja nah, katanya. Nempo ya? Hah? Nempo malas, ya, tidak. Bang, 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 nempo pasti mau pak yang di guru, yang ini yang, oh, lah, bang, ini leh, kita baca bilang. Begitu hari Sabtu udah jadi masuk yang pak. Dewa Ratu, nak ngabo ember, nak ngabo sampah, nak ngabo lap, nak kita masuk bersih-bersih, bilang. Ah. Ya, sing mau apa-apa, ibarat ngabo pepaya, sing ngabo. Kalau kita ada mau genap, cara lebih ngabo sampah tuh. Ah. Begitu. Ya, maksud milih sampah pasti mau pakai kan guru yang ini yang lah, bang, aja milih, gitu, berarti. Oh, gitu, berarti. Nah, terus ya, terus yang mana kita jani ketuntut sanas nih. Iya. Beli Gilang jadi yang lah, cang bayi ini beli Gilang. Wadah, maksudnya sih gitu. Begitu, bener, benar, cang lah, bang. Ini kan jadi, lah, cang usaha kados din, jadi bang, gek kerja sama. Oh, gitu maksud. Cang kurang lagi sile. Ya, Mak. Beli Gilang. Ya. Eh, bos, bos. Belar sih anak mama aja. Nah, belar dia. Udah, lo petah lagi gitu, kena yo sing ngengkeng, sing. Saya memang iki. Swastiastu, Ibu. Nggih, swastiastu. Kalau mantu lebih, Bu. Ya, udah, udah, nak kali mantu lebih. Ya, nawang, ya, nawang, saget, mau. Pada yo, Bang, apa? Sing, ampura, Bu. Dah. Hati-hati niki tiang ngobrol serius niki. Yén ibu nganggon tiang calon mantu, aluh, Bu. Sing perlu mesuang biaya magenep-genep. Man. Satu tiang mén sing beling, sing makebit, sing beling masih sing, oh. Ngai terus ngidang, oh. Yén ibu ngidang. Latihan cucu sih, sing lah cucu. Lah, pernah cucu tua cang ingat ngajak beli. Yuk. Kalau ban, kéto-kéto. Mawali beli. Mawali Om Rajapati. Om Rajapati. Né malu. Cang ngelah lagu spesial. Oh, oke. Buat Beli Gilang. Yang berjudul Mik Pok Neh. Ini ada judul lagu. Kami itu mau vaksin. Ibu sing rabies, sing nah. Sing kayak sing apa sanar. Beli Gilang, makanya Beli Gilang. Spesial hari ini. Nah, ini mah. Jangan dikekehin gitu, nah. Nah, kena bengkak, ya. Lama, lama. Sambilang tiang nepukin bemo tiang inget jak Beli Gilang. Adi ya. Sambilang tiang matemu bemo tiang inget jak Beli Gilang. Adi gitu. Amuan beliné selalu ngarawang. Yén tiang nepukin mobil bemo. Wajah beliné selalu ngarawang. Yén tiang mapapasan ngajak bemo. Bemo ngai tiang jatuh hati. Nostalgia, ya. Jelek, jelek doang beliné. Liu nak warah, tiang sing peduli. Jelek, jelek doang beliné. Liu nak warah, tiang jatuh hati. Gajah balik saya, ada raos tiangé. Tuah beli di hati, jiwa tiangé. Kita goyang bareng-bareng semuanya. Ayo, Nia, goyang, Nia. Ah, yén ngoyong betén, iléh jak panak, eh. Amuné kan banyak ada. Sambilang tiang nepukin bemo tiang inget ngajak beli. Amuan beliné selalu ngarawang. Yén tiang nepukin mobil bemo. Ini lalu beli aja, beli aja, ngoyong lu, ngoyong lu. Dia malu, dia malu. Dia malu ngoyong, Aji. Ngoyong, Aji. Menang lu, menang. Ayo, malu. Cak besik kawan, cak panakné menang, ya, Lé. Kawan. Gini, gini. Tidak ada rotan, akar pun jadi. Ah. Dah, peluang ibu yang panak, jak panak. Yang bapakné méméné, Bang. Ini coba nih, kan sesekan dua rumah. Nah, kéngkén, kalau kéngkén ada bayu nih, silur, cak panakné. Aji, di kéné-kéné cang mau jujuk di samping Aji, eh. Kéngkén cang calon atan tremos kéné. Sikat Beli Rajes. Jelek, jelek muang beliné. Liu nak walek, tiang sing peduli. Jelek, jelek muang beliné. Liu nak walek, tiang jatuh hati. jebos kudané bunyi. Dan kenapi masih tiang sing nyidang beling, Bu? Nih kaki. Bedayu, Kak. Kenapa begitu? Dia malu ngelah cang pantun asalnya bensin. Hujan di atas, banjir di bawah. Uban di atas, kenyir di bawah. Ada. Ikan api di kayu metolé dia tuh nih. Tuh Déwa Ratu kaasan magaé di bengkel nih. Jadi dongkrak nih mejujuk coba. Eh, lu mau ngelah gitu madan barong ketek. Adi kita rambut nih uban, ikut nih kenyir. Aja ya nenek tuh. Ngapa masui? Berpikir adik itu nih nulis cang. Apa ya? Ya, jelema apa kaki yo? Nah, nak banang orang gitu. Makasih adik cintaku ya. Gelis duur nggih, sayangku ya. Nggih. Selalu melajang ya. Nggih. Beli gila adik mirip mu ane sertian nggih. Man mekingsan, mai. Man mekingsan. Melengah. Aja orang. Nah, jani sing gitu. Mapan jani nak liu ngelah relasi gé Intan. Ya, liu ngelah pasemetonan. Pasemetonan. Ada ané lega, ané tresna masih ngerauhin mai. Penyanyi kita yang luar biasa. Ya, tepuk tangan sekali lagi buat Dék Uli. Luar biasa. Cantik sekali ya. Rambutnya sudah coklat. Coklat. Kebayanya sudah coklat. Coklat. Haman juga coklat. Coklat. Selendang coklat. Perlu-perlu dan dileak coklat. Leak ibu. Ini kuku sudah cetar. Sudah cetar. Sendal cetar. Iya. Harus cetar karena Intan Cado pun cetar luar biasa. Celanané barak, bajuné barak, bungané barak. Bekelo-kelo dadi leak barak. Aku dibela sama mamamu, Mang. Heeh. Beli Gilang belain ke teflon gitu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng siang. 10.30 niki nggih. Uleman makasami, semoga sukses mayang titiang. Suksma niki, Intan Kadu akhirnya ketemu juga ya. Akhirnya selama 3 tahun ya. Semua langsing-langsing BA ya. Harus gitu. Ownernya juga sehat, moglong, BA-nya pun harus moglong-moglong. Selamat niki. Iya. Yang penting sehat dan sudah laku juga. Mang, ba laku. Ya. Ba laku. Ya. Niki ngayunin mantu lebih kok. Hah? Ya, mamak nih muni, panak nih kerjuan. Tuh, Bu. Nak ada damang nih lu. Benah ban ngemang memantat. Kembar niki. Aduh. Nggih, jak tunas, yén punapiang niki pun ida dané sareng sami batin bangkiang tiang niki. Padahal pun becik tiang san ngabin. Kemudian tiang men akhirnya ajak bareng ngalih gaé jani kénten. Nggih. Budak lagu napi pertama? Sing demen mamalih nak kéné. Demen pada mamalih nak kéné. Yo, kéngkén ya kadé ani. Kéné, Mo. Yo, mesiat, yo, ngalih gaé. Yuk, kita joget. Ané goyang malu, tapi né slow niki. Nah, slow malu nunggang bayu kalau goyang. Ané slow bisa. Ané slow, iya. Coba yang kasih lagu lawas dumun. Kantun éling napi ten? Nah. Besuan. Lu dapat, kan tugas kan. Bok. Beli mudané. Nu miting, nu miting. Ada selingkuh. Ah, berdua lah panak itu. Tuh, nak miting, mijet nih penting. Penting, penting, ah. Miting, so miting, mitung, ya. Da nyén nekal. Au, ah. Komang. Buka-buka rahasia. Nak bo rahasia umum tuh, geng. Pén banyak nah. Nah, bos sing ada urusan apa, Ben? Da utang ba jani. Udah gas nu da utang. Nah, bangkung mama gula. Nah, bangkung mama gula. Ada bangkung mama batako. Bangkung mama gula. Dék Uli. Ada selingkuh, ada nakal. Bangkung mama gula. Nyanyi sama-sama ya. Kingkang-kingkung jalan pulang. Adi tiang nilponin beli sesai. Kocap malih jebos niki. Nah, Ida nak kayun mafoto kocap sareng Dék Uli. Nggih. Ampun wau nikah sareng serati banten ring griya juuk tiang. Ibu Dayu. Nggih, nggih. Ada tiang sing ka griya ragane. Ngarah okang sareng aja tiang anu dah. Anu? Igal. Oh. Gék Ira. Gék Ira. Oh, saya cari ibu Ida. Nika serati banten paling moglong. Tiang. Nah, tiang ngubuh kukusnya di saya tuh. Halo, magaé, magaé, udah uling Bangli. Udah uling Bangli. Magaé. Magaé, bro. Dua namping keyboard sing magaé. Adi nyuun morda aja, aduh. Ya, morda lah, dong, mungkin. Tresna kanti pawah. Tresna kanti pawah. Masihkah ada cinta yang abadi? Astungkara. Pasti ada. Ya, yang penting di raga di nyen ja malu nang perot. Tuh, ngedatin gitu. Saling dandan kayak yang tua. Gitu kan emang. Gitu komedi. Yén ba né muani sing ngidang, né lu ngaénang bubuh. Yén né lu gelem, né muani ngaénang bubuh. Pasti kan selantang tua. Biar bet lah atep bejago aja cunguh makinyukan. Lah gigian. Semono masih tresna. Ki, iki jero gedé rumah kita niki. Duh, Déwa Ratu, masalah lu bulang ngidang kang dué dini. Dué patung bayi di sakah majalan semua. Nah, sebedah gitu. Ibu. Suami. Semua uang milik istri. Ya, gitu. Harus toh. Cang sing ada di menara, cang sing nganggo. Bener ya, Dek? Bener ya? Bener. Harus tadi bener. Bener. Orang benar, Dek, orang betul.